Итогненен эфирге сахасыры информационной бери күнүскү тахаратын көрөгөт студияга Татьяна Филиппова лалибин маңнай сүрүн сонунтан билсин. Жукускайга бүгүн түһө да коюу туманнаак буулар авиакомпаниялар былааннаак рейстерин толордулар. Кин куратмагаһыннарыгар сотору менен тыык ахайыстыбатын техникумугар оңоголубут эт продукцията атыланыга. Москва үрдүк өрөх кыгыларгар үйөрөнөр сака ыччатыгар үгөскө кубул уйбыт кыгыңы бал болла. Бүгүн тымны туманнаак күн үйүнөн Жукускай аэропортугар көтөр түһөр балаа ассырда муңутаан 300 метрга жери көстөр болосулжыбыт. Төһөдө коюу туман сабардаатар S7, Аэрофлот, Якутия авиакомпаниялар сөмөлөттөрө болжомут беремега кийин кураты булуулар итиэн өтөттөрү көттүлөр. Ону серге Жукускайттан Владивостокка, Мирнейге, Полярнайга, Баатагайга, Харбинга, Сакырырга, Үрүн каяга рейстери оңордулар. Күн жыл тургуттан көрөн расписанияга улар кирен сөп. Республика сорок улустарыгар бытарган тымны түстө. Бүгүн Хасырда 19 нэхленелек пуңа салгын температурата түрдүн 5 градустан намыгага көндүрдү. Баатагайга бержигестеакка чурапчыга уус нярага жаңыга теплый ключка тахаржы түрдүн 7 градус тымны деген ийтиндирдилер. Усалдан улугуна сколаларын үйөрнөчүлөрү ыры тарганыытын токтотор тухуттан иккине келе карантынга олордулар. Бүгүн үйрөк жасагланыкта катада билле тымныйан үгүс осколага актированный күн билдирдилер. Орион кинигер үс осколага токсустан 11 класска жери оголор үйөрнөлөр. Улуу сүрдүнөн иккеңар тыгынчатан такса үйөрнөчү билини жетиттен олорон сомсор сферум информационный үйрөк платформатын көмөтүнөн үйөрнөлөр. Икки осколага бастыгыттан бес класска үйөрнөчүлөр үйөрнөлөр. 11 осколага маңнайгыттан аксыска жери, 11 осколага маңнайгыттан 11 класска оголор үйөрнөлөр. Анал байыны жыйы кыттыылаактарыгар оны кинелер жыйы кергеттеригер республика ара сүрүттөөк көмөнүн орор. Бүтөхүк көрдүрүүнөн агуу боюнча ыл жээтигер күөк төлөн утаган тардыга үбүнөн көмөлөстүлөр 200 чеке байыннай сууспалаак төрөп бүтө санаторий кемтенне 400 байы сууна 705-чи чугас аймак кихи медицина терилтетигер чөлгө түхү программатын аста. Сага сиригер ага дүйдүкүмүзге ачилер пуунда салаата арылыгыттан 3 аңар тыгынча ийтиннери 9 тынчатан такса ыйты кирбит. Мантан агуун 4 бырыгана быхарылан турар. Эрдеттен суруту бередегинен медико-социальный экспертиза үлеттерин консультация тынылыкка сөп, адвокатская палата үлеттерин босхо юридической көмөтүн, онна прокуратура үлеттерин сүбети наматын эме бу агадойду көмүскәчилере филиалыгар келен ылыкка сөп. Аспыт рубилдерге республика барабытылыстыбатын председателе Кирилл Бычков чурапчы улугар тиен үлеләте. Онны федеральный программанан ытыллар туту хамытын контроллата сихили Анна Семенова сюжеттер көрін. Бобегы адгезия хачықтамыт эпинестехтерлікті аспыт сыл бастықы кварталыттан сағылабыта. Туту опса ене 3-тінча 600 квадратный метр ағатангнехар. Материал бұл, бұл күндерге келе туралылар, бұл материал келенірі. Он на то жомбутан объекты аквит, отутан така вьюле хекелиага, он на том объектутан бугунер кюшкун лямит калбут охпутун гарак кунесити аквит. Туту хамитыгар билинги тургунан графиктан калы бар. Ол эрэрэ бу халбыт күннерге үлэхет или объемын элбетен, инженерия түгер саңа келбит оборудованиялар таңыга бары күйі уран, бу лахын солталақ тутуну хатыстывалақтык түміктүрге премьер-министр сородақтата. Республика получила конкретные поручения проследить и направить сюда к куратора работ до момента ввода объекта. Ну и, соответственно, мы ожидаем, что за эти две недели форсированно будут работы все завершены. Букенне чурапчыны хилегин 375 сыллах юбилейгер сөптебегенлерин тутулла турар Афанасий Киргович Сафронов атан спортивный комплекс эбиегин көрді. Бу объект келер сыл бастакы кварталыгар үлэгі кирері күйтүрлер. Анна Семенова, Яна Седалищева, Аман Винокуров, Сахателведенете, Чурапчы.
Ин курат магазиннергар сатурке минен жакускай дагаты хайст батен техникумун студионнара оңорбут эт продукцията атыланыга. Пельмень хазда арахын кетилиети фрикадельканы калбагыны студионнар саңа сыйкка белемнилер. Эта гытахарар сыйгы ортан алуэрэх кыгатыгар профессионалитет ден федеральный программа хапсан грант ылан үлелетен эреллер. Уантан тақсы миллион сумалах оборудованиялартан колобур пельмени оңорор терелчаска сүз бейхен келені тахарар кыгтақ. Оттон жокускайдағы тыға хайыстыбатын техникумугар 94 эдер кихи технологи детигер уэренен саңа сыйқа практикатын барар. Онна продукцияны оңырорға уэренер. Экетенче сүрбек кесылаққа техникум президенттен федеральный проекттан 100 миллионнях гранул бұта. Ол гран условиятынан техникумға капитальный ремонт ұлына, онна лабораториялары тереи, онна сағанты үлете бар бұта. Егер үсе бұл ақсыңе ұйықа бігеға әттен оңырор бұл фабрикацияға арылына студенттер үлді қайсызуалақ практиканы ағынлар тұрдовой договарынан өбірақ кемгер мұнна үліға керекті ақтар. Ухулуччы таланна хоғадин регион бірайегар олығыран, оғай мақаса ақыматы өретер учуталларға, ухуячыларға, жокускай көрекке иде тахымғары үрдетер көрху ұйттылар. Терехин педагогтар оғыларға хақымат ұруғын сөптөк медиотиканы, неманны өрәқ кемпілеген туғанан ұталларын сетер сұруқтақ болла. Қолыбыр құрухық салаячылары үләға сақыматы сколаға ден федеральный бірайек Остула Ньютон өретей бастықы сыла басу бені туғаны ұқтыра. Бұл курсқа бес қолыбытыттан отыттан тақса ұчутал күттіңі ұлағыджар. Бұл курс туғынан қарады көпсер болаққа 2015 сылақтан Республика бұд Наука Академията Михаил Ефимович Николаев маңнайғы президент мұд концепция тігар олы ұран адарионный ребенектен республикатағы проект чәрчетінен болар. Жокускайга саңа жылдағы бұстапқа жарбанканы ұйттылар. Терехин урбаниттарға кейін қорталықты оқтырғар ғылжыттарғар туғалақ болла. Үгіз бәйе жарқтақ кейіманлық терехинтен атыыта өрі тағыста, онтон әлене бәлекқа ден сөбілі әбітін атласта. Сейхілі кәлір сюжетка. Жерімді суаттарда қарияты ағар амақ әйке, кейі бәлақ тұттағына сүргеті көтіғылі бәт бұл ой. Ол дейін құрғалы атығы әрген жетігер урбаниттар онына жоғырдақтар күн талбытын тардан, кейі үлләңнес, бағырдақына кергел семағылан жүрі түгенге ұтаруын, оғырда ғойулақ туай ейде қаппарғы оған бәлақты. Илинен оң ұқыппыға ғылавная мен хөбілі әбітім дейін мәнна. Бұл әдір үтчеттерін әл бәқтір әбіт, оңна бәлір оң ұқыптарын ағыланлар атылылылар әбіт, оңна бұл үлістелілер әбіт. Хама үшіғе ол әдбәқ әдір таланлар барларытта мен өрдім. Саңа жылы көрсе, бұстапқа жарбанка бұйыл қайуе ақсыз төгілін ұтылар. Бастығысыларға қолатоққа білген оңғық табар әгелгеті әлбәқ. Сыыныты төлібіре білген кәмге жүрелігер. Идігінан баран үгіз кейі бірағынек чүгіз жамбыр, остурия күрдік алыптақ болын ген сыыныттың керейбәкке атыласты. Бұйыға күталар үлінен оңғырар мастердар, кенілер эпоксидкенен оңғыралар, гипсінен оңғыралар, любой материалтын оңғырар доктор балылар. Онына бұл ағысылы егер әлбақпайы күттәтшілер бұд, білі қолыбыра бәйті жетігер оңғырар хүджен, қыра-қыралан атылы хүдженнар, бұйы ярмаркалар бұдар күттәннар, сайданнар, ұлатаннар білеген үже предприниматель урбанит бұхетінен үлелілер. Құрғалы атығы әрген жиеті үрібіл күн орғыен олырды. Кәлбітке Құранақ түндібәкке кейтін бәләғін сарғылақ саңа жыл салалылар жолуақ түгенігер чүгас жонығар тұттарыға. Екесірені Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Москваға үрдік өрәққі ғаларғар үйренер студионларға үгеске көбілуі бұд күхіңі бал болы. Бәлі тәрәхіңе ағын рәрсіл түмігін тағардылар, онына бастың опсасты банниктары айттал үтчат қамсағының волонтердарын әғарделәділер. Сақасырын бастаяны бірістебетілісті бәтін мақтал сұрғын, Коломенская заповедника ұғығыт Ресиге көмілі өспіт. Онына Ресия бұстапқаға Сақасырын павильонын үлетігер төхі болбыты чаққа тұттардылар. Жыры күн бал үнкүйтін толырдылар, жүлдер сүбе король, онына королева аналаты тұттарды. Москва, коротко бегу лохан землячий талахпыт, мода и талден, хасылая ежегодной кыгыны бал болы. Байыл был на инкюбитин атын уже профессиональный хореографтар тұрадылар. Олдын активистер бәбі тұрар әртебет. Бейеғы қолы бұр әрді Данил Поповтин ол бар, всероссийская рағынай
тағымнақ күрақтегелері қиылаға, бәліне танцы, кенерді тұр өрті. Бұйыл бұланы профессионалі хореографтары тұн нанимайдан қасты үнкені тұр өрті бұды. Ханерер сылбастың спортсменнарын, чемпионнар балыра Улахан тірәхіне честәтілер. Бұйылғы жылы чылуларын кітті берделі ағым Алексей Степанов көрісті. Быйылғы тірәхіне сыралақ үлі жарық түмігінен 10 аналы аты тұттардылар, етеніне 10 бастың спортсмен атын тағардылар. Ол күрдік спорт бары көнің өттен сөмерден сылбастың спортсмені атын сөйлік Сардана Трофимов алла. Үрдіксе дейдін Сардана тұз тренера Татьяна Жиркова санатын үлістер. Сардана тұм бұйыл нағаш үрдік күтінна бұсыл бейіға үшой сыласты түміктәқ. Азиатский игр кытынна, үз месті болы, оны чемпионат Азия әме үз месті болы. Спортсменнар Турққа кейдейлерін, қайыларын, хомалтоларын, қая бағары түттен табакөрін, Владислав Қорытап қартысқа қатабыта бұданнаты. Бұ сөбілір жарғын үліяға құбылутан кәлін өйді бүйінік кеніге бұқылет оңынан тағарар болы. Ол күрдік кені бүті әксіліларға, Мачары ойнулары, Сақасері Нороттар спортивіне ойнулары. Мастарды ғыда бәдір әсетті сүйбі 5 сылы қаранан, қартысқаннан төмелі бүт кенігелер әредәктердерінен болар. Спорт бұл қайдақ, қайдар неспетей. Хүй сылын нараты бір, ағы хуан хылан нараты бір. Ағады өді әретін кәмер туақ, ұратыларды Кендегері бол баққа, жолбан қомптыдың тардар Сағасерін спордың кәпсер бұстапқа әмей тұрды. Манна оңақсыз үйеттен сағылан, беліңе кәмін ағыр адаларын білсияққа сөбет. Құспартин мәтелері күттіңді, сағымай көн тұттырым ден бұл 96 алынағы Аталантатағы Олимпиада памятінің мәтелі бар, Пекиннағы Олимпийск ойынғылар мәтелерін екеттің Поддубны хағынағы аңдойду күректегілерінің мәтәлілері бар. Онтан Сақайырын экспонадыттан болылығына 200 сылағы Сақы ұстырон ұрбыт 2 бұттақ герелері бар. Чемпионнар балылары Сақар Республикатын физическай культура онына спорт министерсіветін түмікті үттерәйіні болды. Үш күн ұстата спорт әйгетін үліхеттері Харас Бұл Аққаннан Республика спортың сайынлары тұла төгірік остуал ағас кәпсеті ұрыты болан асты. Осиеска резолюциялары ламыт сақау сирин спортын сайдыгар әлбәк әтелер кейділер, олары келдер әмедоттан алғы үлелер бідегер әте көмә болыден әте құмбарын. Бұ күрді құлған тәрәхін бәрт сәргәқтік түміктенді. Ағанер әрекке тігінші сүйтбе өз сыл сақа сірген әлбәқтігі ағынақ спортивіне көрігінен бай болды. Сыл ұстата барыта 500 кәрінгі тәрәхін ұйтылынды. Сыл айы саңа аттар, мұңытур сейтегілер тақса тұралар. Алексей Степанов, Павел Пахомов, Сағат Ирбинеті, Джокускай. Сонымын дейтінлік, кірсе қадері.